Sa bon la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الصلاة والسلام على سيدنا محمد وبعد. Nou pe kontign nou size konsernan personalite mizilman. Kouma lafwa pase, nou finn fer konsernan lekor, e nou ti dir ki enn dimoun, li bizin enn kikenn ki ena moderasion dan so manze ek so bwar. E osi, nou ti dir osi ki enn mizilman, li bizin enn kikenn ki li fer omwin enn tigit aktivite fizik. Zordi, lot pwin ki ena avek nou, se ki enn mizilman, li bizin نظيف الجسم والثياب. Enn mizilman, so linz toultan bizin prop e so lekor toultan bizin prop. Setadir, enn mizilman, li pa gagn drwa enn kikenn an dezord. Amwin enn dimoun, so linz travay, linz travay pa enn problem. Me selman enn kikenn, li pa gagn drwa met enn linz sal. Li pa gagn drwa les so lekor sal. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li pe montre nou ki enn mizilman, li bizin enn kikenn ki toultan ena propte. E li dir koumsa mem, "اغتسلوا يوم الجمعة", bengne zour Jumma. "واغسلوا رؤوسكم", e bengn zot latet. "وإن لم تكونوا جنبا وأصيبوا من الطيب." Mem ki nou pa inpirte, mem ki enn dimoun ankor ena so rousal, me selman li rekomande pou ki sa dimoun la, li fer rousal zour Jumma. E nou pou trouve kifer li finn met lanfaz lor zour Jumma, se ki enn zour kot ena bann rasanbleman. Setadir enn mizilman, li bizin toultan paret, kouma nou dir o komansman, li bizin toultan enn kikenn paret kouma enn ornman devan lezot. Setadir li pa kapav vinn enn plas kot ena boukou dimoun e li vini so lekor ena loder, oubien so linz osi ena loder. Akoz samem Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn rekomande pou enn kikenn li fer rousal, li rebengne avan ki li vinn Jumma. E osi, li finn konsey li, li finn konsey nou pou met parfin. E ena mem bann savan, kelke bann savan, zot inn kalifie bengne zour Jumma wajib. Vedir baze lor bann manier, bann kiksoz ki, hadis ki Profet finn dir, e ki avek bann lopinion, zot inn trouve ki kan pe rankont enn bann dimoun koumsa, setadir kan pe rankont dan enn plas kot ena bann bel rasanbleman, alor enn dimoun li oblize prop, zot inn kalifie sa kanmem wajib pou enn kikenn li bengne pou salat Jumma. Setadir enn dimoun, amwin enn kikenn ki li pe al travay enn plas, li pa pou gagn retourn so lakaz. Me si li pe al travay enn plas e li pa pe gagn retourn so lakaz, omwin li bizin ena de linz. Setadir enn linz ki li mete pou li ale, li al travay, e kan li pou sorti depi dan so travay pou li al Jumma, li sanz sa linz la, li pas enn lot linz lor li, li al Jumma. Setadir sa pe montre ankor ki enn mizilman, li bizin enn kikenn ki toultan gard li prop. E koumsa mem, عن أبي هريرة رضي الله عنه, li dir ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam finn dir, "حق على كل مسلم", enn devwar, enn drwa lor tou bann mizilman, "أن يغتسل في كل سبعة أيام يوما." Setadir li wajib, li oblize, enn drwa lor enn mizilman pou dan sak semenn li bengne enn fwa. "يوما يغسل فيه رأسه وجسده." Setadir, enn dimoun, toulezour li kapav pa bengn latet, li kapav rins so lame, lipie, sirtou bann madam. Enn madam toulezour, li pa pou bengn so latet, li pa pou lave akoz so seve long, et cetera. Me omwin enn fwa par semenn, mem enn madam, li oblize pran so bin. Setadir, li oblize bengne antie, li lav so latet, parski dan enn semenn, li kapav rins so lame, lipie, li rins so lamwatie lekor, li koumsa, li roule. Me selman, omwin enn fwa par semenn, konsey Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, enn dimoun, li bizin bengne, enn bengne an gran, setadir li lav so latet, li lav so lekor. E osi, enn vre mizilman, li bizin enn kikenn ki, kouma dir, li pa les so lekor gagn loder. Li pa les so lekor gagn loder. Par exanp, si enn dimoun li kone, kan li transpire, ena bann dimoun sa, zot natir koumsa, setadir so transpirasion donn enn loder. Setadir, sa dimoun la, li sanz so linz ase souvan. Li sanz so linz pou ki kan li vinn dan bann rasanbleman, so lekor pa donn loder. Oubien li rins so lekor souvan, parski so lekor pe donn enn loder. E koumsa mem, li bizin pran kont so soulie, so soset. Fode pa ki enn dimoun, li met soset enn zourne dan so lipie, apre nek li tir sa, li vinn dan enn plas kot ena enn bel rasanbleman, li vinn dan masjid, et cetera, pou vinn fer namaz. Savedir enn mizilman, li bizin pran kont, fodre pa ki so soulie oubien so soset ou so linz ou mem so lekor donn bann loder. E koumsa mem, pou montre nou linportans ki enn mizilman, li bizin toultan enn kikenn ki parfime. Li bizin toultan enn dimoun ki ena enn bon parfin dan li. Ziska tel pwin ki Omar radiallahu anhu, li dir, "Man anfaqa thuluthu maluhu fi twib ma kana musrifan." Selwi ki depans enn tier so rises dan parfin, li pa konsider kom enn gaspiyaz. Savedir ziska tel pwin pe montre ki enn mizilman, li bizin enn kikenn ki parfim li. Savedir mem ki li depans enn tier so rises, savedir mem komie kas li posede. Par exanp, enn dimoun ena 300 000 roupi, li pran 100 000 roupi, li depans dan rises, dan parfin. Sa pa konsider kom enn gaspiyaz. Savedir kan enn dimoun pe aste parfin, nou pa kapav dir sa dimoun la pe fer gaspiyaz. Parski Lislam rekomann ou pou ou parfim ou e ou gard ou lekor, enn lekor ki toultan ena parfin ladan. E koumsa mem, kouma nou dir, Omar radiallahu anhu, li dir ki sa enn dimoun, li depans enn tier so rises, sa pa konsider kom enn gaspiyaz si sa dimoun la, li pe met sa dan parfin. Savedir normal, enn kikenn, li pa egzazere osi dan parfin. Savedir li met bann parfin ki gagn bon parfin, li met parfin, li parfim li sak fwa ki li vinn namaz. Savedir sak fwa ki li vinn namaz, li met enn tigit atar, li met enn tigit parfin dan so linz. Savedir a sak fwa ki li pe sorti pou zwenn enn kikenn, li met enn tigit parfin. Savedir pou sa, li bizin ena parfin dan so lakaz. E sa, kouma Omar radiallahu anhu fer nou kone, li pa konsider kom enn gaspiyaz. E koumsa mem, pou ki enn dimoun, enn mizilman osi, li bizin pa les so labous gagn loder. Azordi, ena boukou bann dimoun ki, kan zot pe koze, si zot pe koz avek ou, anvi sove, sitan labous la ena loder. Me enn vre mizilman, fode pa ki li les so labous ena loder. Ki li bizin fer pou ki so labous pena loder? Li bizin enn dimoun ki pe bros so ledan souvan. Ase enn dimoun li kapav dir, "Eh, vremem, mo bros mo ledan toulezour, mwa, trwa fwa par zour, de fwa par zour, mo bros mo ledan. Me selman mo labous li gagn loder." Kifer so labous gagn loder? Parski ena enn problem dan so labous. Swa enn problem dan so ledan, oubien et cetera. Alor ki li bizin fer antan ki enn dimoun ki ena iman, li bizin al konsilte enn dantis. Savedir li bizin al konsilte enn dokter pou gete kifer li ena loder. E enn parmi bann kiksoz ki fer enn dimoun gagn loder dan so labous, se kan enn dimoun bwar tro boukou glase. Azordi, dimoun kontan bwar glase. E kan dimoun bwar tro boukou glase, sa glase la desann dan sa lestoma la e fer sa lestoma la rann enn loder par so labous. Savedir, esey, si nou anvi vremem ki nou labous pa donn loder, alor nou esey pou diminie bann kiksoz glase avan nou bwar, avan ki nou vinn dan bann masjid, et cetera, avan ki nou vinn dan enn plas kot nou zwenn boukou bann dimoun. Savedir li rekomande pou nou servi miswak. Kouma Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone, lezot plas li dir, "Lawla an ashukka ala ummati la amartuhum bis-siwak inda kulli salah." Si sa pa ti pou enn fardo pou mo bann ummat, mo ti pou ordonn zot pou servi miswak a sak namaz. A sak kout ki nou vinn namaz, fo pas enn kout miswak nou ledan. Oubien servi bros adan. Nou servi bros adan. Nou bros nou ledan omwin minimem de fwa par zour. De fwa par zour, gramatin tanto, oubien a sak fwa ki nou fini manze, nou bros nou ledan tigit, sa pou fer sa dimoun la so labous pa gagn loder. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li nou lexanp. Li enn lexanp pou nou swiv. Kouma Aisha radiallahu anha dir, anna Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam kana la yarqudu laylan wala naharan. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zame li finn alonze dan lanwit ou dan lazourne, savedir zame li finn alonze dan lazourne oubien dan lanwit, fayastayqizu illa tasawwaka qabla an yatawadda. Exsepte ki kan li leve, li ti pe bros so ledan avan ki li fer wozou. Savedir Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn montre nou lexanp. Savedir a sak fwa ki enn dimoun lev dormi, li al dormi dan lazourne, ninport kan, li leve, li bros so ledan enn tigit e apre li fer wozou pou fer salat. E koumsa mem Aisha radiallahu anha, li dir ankor ki a sak fwa ki Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam ti pe rant dan lakaz, li ti pe servi miswak. Savedir sak kout ki li rant dan lakaz, li ti pe bros so ledan, parski li ti pe montre enn lexanp ki enn vre mizilman, li bizin enn kikenn ki toultan pena loder dan so labous. Aster enn kiksoz ki bien, bien inportan, ki azordi dimoun pa pe pran kont. Boukou bann dimoun, kouma dir, pa pe trouv gravite sa kiksoz ki zot pe fer. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li finn demann nou pou pa manz trwa kiksoz halal. Li finn demann nou pou pa manz trwa kiksoz halal avan ki nou vinn masjid. Me li malere pou dir azordi ki bann dimoun pe konsom kiksoz haram. Petet boukou dimoun kapav pa dakor avek mwa, me selman nou pou dir li mem nou. Mem dimoun pa dakor, nou pou dir, nou pou kontign dir ki sa kiksoz la li haram. Zot pou konsom kiksoz haram, zot pou mem vinn devan laport masjid, apre zot pou rant dan masjid. Trwa kiksoz halal ki Profet finn defann nou pou manze, kouma Profet dir, "Man akala basala," selwi ki manz zwayon, wa thawm, lay, wa kurath, pwaro, fala yaqrabanna masjidana. Alor ki sa bann dimoun la, li pa apros avek nou bann masjid. Savedir enn kikenn ki manz zwayon, zwayon halal, lay, lay halal, pwaro, pwaro halal, ki sa enn dimoun inn manz sa, li pa vinn dan masjid. Kifer? Fa innal malaikata yata'adha mimma yata'adha minhu banu Adam. Parski bann anz, zot osi, zot agase, parey kouma bann zanfan Adam agase. Savedir bann anz osi gagn difikilte, parey kouma bann dimoun gagn difikilte. Parski bann dimoun, normal, li pa pou kapav gagn loder. Kouma nou kone, zwayon li donn enn loder, lay li donn enn loder, pwaro li donn enn loder. Alor, sa trwa kiksoz la, si enn dimoun ena pou manze, li halal sa, me selman si enn dimoun ena pou manze, ki li pa manze kan li pre pou vinn masjid. Savedir li manze kan namaz inn fini, li al so lakaz. Ler li pran so dine, pa so dezene. Ninport ki zafer ki li anvi manze, dan sa trwa kiksoz la. Me selman nou, kouma nou pe redir ankor, ena kiksoz ki haram. Haram ki nou pe fer, boukou parmi nou, kouma nou apel sigaret. Sigaret haram, e bann dimoun zot labous extra donn loder sa. Sirtou enn gran fimer, labous la extra masak sa. Konbien fwa nou finn temwagne, bann dimoun dan masjid pe fer namaz, pe rant dan masjid, kouma zot koste kot ou sa. Pa bizin koste kot ou, zot rant dan masjid la mem, enn loder sigaret inn fini monte partou. Pourtan haram, nou pe redir ankor, nou pou dir li haram, mem ki boukou dimoun pa pe dakor avek nou. Li haram pou fim sigaret, me selman li malere pou dir, Profet inn dir nou pa manz trwa kiksoz halal kan vinn masjid. Nou trouv enn dimoun pe fim so sigaret divan laport masjid, kouma li ariv divan masjid, li zet so sigaret anba, li kraze, li rant dan masjid pou al fer namaz. Kot nou pe viv azordi, ser frer, ser? Kot nou pe viv? Nou pa pe pran kont lord Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. E Profet pe fer nou kone ki bann anz gagn difikilte. Bann anz gagn difikilte avek loder sa trwa kiksoz halal la. Aster al imazinn ou, ou pe rant, ou pe donn anz difikilte avek enn kiksoz haram. E kouma nou dir taler la, ki Lislam li rekomann nou pou ki enn dimoun li ena omwin de linz zour zoumwa. Savedir li ena de linz. Si li pe al travay avek enn linz, alor ki li ena enn deziem linz pou ki kan li pe vinn fer namaz ar jamaat, sa linz la pa donn loder. E Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, kouma nou dir, li nou lexanp, li ti enn dimoun ki toultan li ti extra parfime. Li ti enn kikenn ki ti ena parfin, ziska mem so transpirasion ti parfime. Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, li ti pe ena boukou parfin, kouma ena boukou bann lexanp kot Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam fer kone kouma bann sahabi rakonte parfin Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ziska mem ti ena dimoun ki kan Profet ti pe dormi, hein, ti pe vinn ramas so transpirasion pou servi kom parfin, parski so transpirasion ti enn kiksoz ki ena boukou parfin. Nou dimann dwa ki Allah ed nou, fer nou konpran enn tigit, kouma nou dir a sak fwa. Nou pa pe dir boukou kiksoz, me a sak fwa nou pe dir tigit, tigit kiksoz, afin ki nou kapav met li an pratik. Savedir, parmi bann kiksoz ki nou finn aprann zordi, ki enn mizilman, li bizin enn kikenn ki toultan gard li prop. Li bizin gard li prop, li bizin gard li parfime, li bizin enn kikenn ki so linz bien, bien prop lor li, so lekor bizin prop e osi li servi parfin a sak fwa ki li vinn masjid. Li esey pou pran koz so labous, so ledan. Li esey pou evit, kouma nou dir, bann kiksoz halal pou vinn masjid, me li esey pou diminie sigaret. A sak fwa ki ou kone ou pou vinn masjid, 1 er-d-tan avan, aret fim sigaret. Nou pe dir li haram li, me sa se enn mwayin, kouma nou, parski ena boukou dimoun, difisil pou mwa arete fime. Me enn parmi bann mwayin, ou pe anvi fer namaz, ou pe anvi Allah pardonn ou, ou finn komet boukou pese, e namaz se enn parmi bann aksion ki enn dimoun fer, li anpes sa dimoun la pou dezobeir Allah. Me enn parmi, alor esey pou 1 er-d-tan avan ki ou vinn namaz, pa fim sigaret. Nou pou trouve dousman, dousman, ale, ale, ou pou trouve 1 er-d-tan, ou pa pou fime pandan 1 semenn, 2 semenn, 3 semenn, ale li vinn 2 er-d-tan, ziska ale, kitfwa, pran enn namaz, pran lot namaz, pa fim ditou, li pou ale koumsa dousman, dousman, e inshallah, Allah pou ed ou, si ou fer zefor selman. Pa dir, "Ah non, mwa pa kapav," ou bizin fer zefor. Parski kan dimoun fer zefor, Allah pou ed li. Kouma nou dir, sa se enn kiksoz haram, nou esey pou fer zefor pou nou aret li, e inshallah, ou pou trouve Allah pou ed ou, ou pou kapav aret li. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.